10 godina radno staža. Neće ti se smrti ruka pod njega. Pazi glavu, pazi. Neće. Neće. Ovdje se radi u post popovi. Hvala. To se radi. Dobro, živjeli, poštovanje. Drago mi je poštovanje. To je nešto najhumanije, hvala vam na tome. To je najhumanije što čovjek može napraviti u životu. Dobro. Evo. Tako. Drago mi je poštovanje. Idemo na kavu. Idemo kavu. Se kandidirao zbog moći i love, nego da zajedno nešto s vama napravi na ovoj zemlji. A vama svima želim